너무 가까워. 주라기 공원 들어가는 것 같지 않아? 예스. 굉장히 못생겨졌어. 못생겼다. 못생겼다. 자, 저기 코끼리 똥 하나 추가요. These branches laying in the road, it is all elephant feeding signs. This was all done by elephants. You'll see along the way, this is all done by elephants. 오늘 코끼리는 꼭 볼 수 있겠다. 너무 가까워. Oh my god. Fake one. See, you all thought I was silly this morning when I said I have stopped for many rocks in my life. 정말 마마보고 너무 잘 온 것 같아. 그치. 호주와는 또 다른 매력이 있지. 너무 좋아. 효주는 오늘 기린 본 것만으로도 나 지금 심장 찢어졌어. 심장 찢어졌대. He's really beautiful. Yes. Selfie. I know, right? Selfie with a zebra is called a selfie. To give you a better idea of who they are, those are the ones who killed Mufasa in The Lion King. Yes. That's them. Yes, that is them. 그래도 평화로운 아프리카. 너무 좋아요. 동물은 안 보여도 너무 행복해. 그냥 너무 좋다. 근데 우리 그래도 한 일곱 종은 벌써 본 거 아니야? 새랑 멧돼지 하면. 맞아. 우리 마룰라 조그만 거 사서 같이 마실까? 응. 한국에 가져가기 전에 한번 마시자. 너도 테스팅을 해보는 거야. 그리고 와인도 챙겨가자. 이게 무슨 아보카도 치킨 샌드위치 and that is burgers. 산 정상에 이르렀어요. 안녕. 신난다. 요새 어때? 좋아요. 좋아요. Surrounded by the sea, my art is free. The salty breeze and the waves, the slow pace. The salty breeze and the waves.